Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. M be Gambia diŋo bee kontoŋ na, Gambia diŋolu, diŋ kendoolu bee kontoŋ na. President Barrow, ŋa i la miitiŋo moyi around i la first miitiŋo i ye a ke dulaa miŋ to, ŋa a lamoyi, domandiŋ lamoyi jee, and i ye good advice le ke ko ŋa taa senoo la. Wo janniŋ i be naa la president yaa la, i ye a tara ntelu be senoo ke kaŋ ne. I ye Gambia diŋolu promise ko i be maanoo bootoo ke la 700 instead of i ye i la planoolu dadaa puru ka maanoo bootoo jindi a ye ke 700 ti. I maŋ wo noo, i ko baluwo koleyaata, then ŋa muruŋ senoo la. N se advice domandiŋ naa rek. I ye a loŋ i la Ministry of Agriculture, a be dulaa miŋ to Banjul, a ɲanta ka bo jee le ka taa CRR. Ministry of Agriculture, wolu le maŋ i la fanda, i maŋ faa noo, i maŋ i la dookuwo ke noo a ɲaama. Ministry ɲiŋ be dulaa miŋ to Banjul jee, i te a fo la noo la ko doctoroo le mu i ti, i be wuloo kono, i be jumaa le jaari la wuloo kono jee. And Ministry of Agriculture ɲiŋ ɲanta ka tara CRR le, a keta Janjanbureh or jana Jahal Pacharr. I ɲanta ka office soto jee le, minister ɲiŋ faŋo ɲanta ka sii jee le. A ye funti a ye taa China, niŋ a maŋ masiŋolu soto noo, bankoo ɲiŋ niŋ i maŋ masiŋolu saŋ noo i faŋo ye, i ye taa partnership ɲini. Niŋ i ye partnership soto noo, i ye muru naariŋ bankoo kaŋ ka naa maanoo dookuu. Wo le si i la promise ɲiŋ, wo le si a fulfill noo. Niŋ wo keta rek, i la promise ɲiŋ i be a fulfill noo la. Because maanoo bi jee le muŋ i si a harvest noo le, every 2 months i si a wutu noo le. Every 2 months i si a wutu noo le. But a ye masiŋolu le ɲiniŋ kaŋ. Niŋ Gambia maŋ masiŋo ɲiŋ saŋ noo, i ye taa China, i ye taa partnership ɲini. Niŋ i taata China, i be partnership soto la le, i ye naa i niŋ company o ye a dookuu CRR jee. Ŋa a miira wo le ɲanta ka ke senoo ti. Senoo, Ministry of Agriculture be siiriŋ. A be salary muta kaŋ. Dookuwo ɲiŋ a maŋ a loŋ. A maŋ a loŋ a ɲanta ka ke ɲaameŋ. I maŋ tara dookuwo la, i maŋ tara feŋ ne la. I ko moolu ye ko ali taa senoo la, ali ye konkoo bondi ali faŋ na. It's indirectly, i be moolu neŋ kaŋ ne indirectly. Comme Gambia diŋolu, ali mu toolee le ti, ŋa muŋ fo ali ye n te a ke noo la. Saayiŋ ali muruŋ, ali faŋo le ye konkoo bondi ali faŋ na. Ɲiŋ mu nendiroo le ti, and nendiroo ɲiŋ a be kunna moolu to le. Because ite faŋo ye a fo le i la kumoo to ko i maŋ faareyaa. I ka bankoo ɲini kaŋo muŋ na, niŋ i ye a soto, i ka naa muŋ ke is different. I ye wo fo le, ntelu ye a loŋ ne fanaŋ i maŋ faareyaa. So, a maŋ tereŋ, a maŋ moolu tereŋ, a maŋ moolu dewu. But n si a fo i ye ne ko niŋ i lafita i la maanoo bootoo ɲiŋ ka a jindi 700 o ɲiŋ, ministry ɲiŋ be dulaa miŋ to, Ministry of Agriculture, i bondi Banjul, i ye i samba CRR. Minister ɲiŋ a bo jaŋ. A ye taa China. Niŋ a maŋ masiŋolu saŋ noo a faŋo ye, a ye partnership ɲini. A ye naa, a niŋ company ye naa, i ye naa dookuwo la. I lafita maanoo ye jii, a ye ke ɲaameŋ, a be jii la le, a ye tara wo ɲaama. Niŋ i maŋ a noo, resign. I ye jii, i ye resign, i ye i la respect soto. But ŋa a loŋ ne ko konkoo to, niŋ i ye wo domori dulaa soto, puru a ye jee bula a be koleyaa la le, and jee be a bula la le. Because ntelu bankoo diŋolu saayiŋ n konkoota le, and n se kolli ŋa a je ko i ka muŋ fo aniŋ i ka muŋ ke is different. So n te i batu noo la faŋ. N be i weak la le, councilor election o, chairman election o, mayor election o, n be i weak la jee le foloo. I ye a loŋ ko bankoo diŋolu pareeta i bala le.